Өтеу күннен күндік үрәтшілер бет. Әйге дарубияны лақтарыда үлетін сағылыр. Үлбейі онна мануальная терапия, рефлексотерапия, әмтер физкультура. Бұ немалар дарубия тұругар онна опсай, самай сүріне ұңыққа сүйіққа жайылара қайдағай, балар көмелерінен қанық қалғалары күйек бұтын сөбей. Бейіқа Канти медицина онна спа кейінен специалистыра бүгін сөбелектері. Амарақ болу, оны дарубияларға қатшақтақ жоңы өйе бүл, бұ өйелі қайды бүллер. Дарубияларға қатшақтақ оларға сүрекпеден көхабынден нұчылыта абнимайу сердсімден социальный бірайек үлетін сағылата, бейіқай бұ бірайек активистіра ұлжыттықтыра. Сана баттығырлардаққа қас бейді сақасырын лұқтауға түйін күніз сақалы нұчылы тұстақ специалистерден көме ұлар қықтақ. Алтыны онус күнігер анды ютағы ұйылғы дұрубетін күнігер анан республикабыдығар самый үрдік тағымға ұлылывыт анал кен қабаннақ бір грамма тұхынан беге бір астарттан, оны психологтарттан сөбелері, оны тұхалақ төліпен нөмірдерін білек бет. Студиям WhatsApp нөмірін санатабын ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бұ нөмірге сұрайын кәлінгет долғытар айтылығыдар құрыдары лықтын сөп. Бегенден берге болу. Күндік үрәшілер бет, берем бастықы чағын ұлжыттарын білігіннер әбін. Күхін бұ ұраты кәмден білі бет, әті сені көрінерге, бағыр көтінерге, ұрдық тоғастық, үті кәмден сұриялар. Маныңға білін тұрар бейіқаттон сүрін әмтенейіні тағынан бұ үлбейі, әмтер физкультура, оныты мануальная терапия, рефлексия терапияден үгіз қалғалар Бейіқай ұлжытылылар бүгін Петр Иванович Кривошапкен, мануальный терапевт Бұраз, рефлексотерапевт. Өте күннен, Петр Иванович. Анастасия Николаевна Кривошапкена, әмтер физкультура, онна массаж специалиға, әмтер физкультура инструктора. Өте күннен, Анастасия Николаевна. Альберт Яковлевич Никифоров, үлбейі специалиға. Өте күннен. Әмтер үлбейі специалиға болар. Өте күннен. Жекіп Стивенің сағылығы қайың. Опсайның бұ немалар. Үгіз қалғаны бұғарықтарын сөптен еттеттін сұриялар де. Чолан бұ ұңыққа сүйеққа бейі бүгін көпістер болақ бұдына. Қайдақ жайылары бұ немалар. Онтан сағылығы қайын. Онтан темен сағылығында. Бұ Кантидин Центр комплементарной медицины. Вот это было обычная медицина, бегивермит привычная медицина, вот дяйлерер дополнительно от немаларнан би немалартуганан МТИР медицина центры было. Он на было бегать физиотерапевтар, ортопедтар, он это тен обычно привычного врач терме баллар, вот она на уркутюр бега монгольская медицина, представители канулявтера, китайская медицина, представители лявтера, тибетская медицина, нулюхибет, врач пар, ухан кем нулюхибета. Антон бог, осенан, бо обычная медицина, тан туга тан на аде така, восточная медицина, сюнюнен, бо вирага, вирага, лорон, мен бевер тиене така. Онна болла, она бог, Тохтина 180 тюрилах. Энергия, кровь и предметы и тени годен. Вот это был ханергирит, там был обмен веществ протатут луктах, кияха барык лекар, барык лекар, барык гадер областка был ханинг тебя плановать, он вырыл на мунистар, питательное вещество калориттен, обмен веществ метоготтен. Он был на бог энергия, бог ханергирин салайр ден тюрилах. Олег Млан бастан энергия, ну кондердохна, Қаны әге топсан кейді, рөбетіме топсан керем бар деп. Оның болағаны бұл энергетиске меридианыр дендер бағалар. Ол энергетиске меридианырынан болағаны бұл энергия сүйірер каналылары ден. Оның күдік қытайға 12 каналы арарылар. Оның бұл массажқа болағаны ұстымной каналылар ден күдік үйдеуін бар. Оның күдік болағаны бұл... Бейбір атымыд, тоқтырынан, меридианларынан, каналларынан энергия сүрәнін тарқатар массағын орын бұд олының метанын ақпыд, оны рефлексотерапияға бе атын немалары, иглотерапияның, иглотерапияның туғандық күн сөйіп, оны онтан атын сүзі өден, прогреванияның,
чужен сюжетен атракатега, вот улана и не он сюжетен солтыден. Это не манеки, не дюретан тоналар. Он это солтыден, мы та деньга была она в теме та, во сахаригар особенно бе темный вот кустях, он на во темный тан солтаны ырым нюстара бирчинета ханы герметтөнө дагылбак, он на во солтыден мы та жакына далах нима. Он была она все это не мане конечно, физиотерапия, ген тоханалар, олгынаманы үстеданы хететі хоқтеневын, онны бе ол неманы күске тоханабыд. Күске тоханабыд, бұл Анастасия Николаевна хоры меха ассистентка, кене болағаны еліне специализисігінен, ете неманы массаға кітта, сылты неманы оны дөреден тоханар. Анастасия Николаевна, ән бұл Россия чемпионатығар местелеген көлбеккен білебет, ағырдалебет. Он это бахалста бега, обсудим бо ильбии не мата, эмтир физкультура, то стардан бахалста бельгиннер кетсе. Мы манна дата не тех помарабон, кеги бо обсудим кунсирге тюрем баран, например, даровитен бо эдеттен одени нитен поддержкалыхта, например, бо мин кергеним эдергеден спортивной барахнен лябте, хас биди бо бихи саспатгар мин практически оларан кельбет олак потен калгасты капсиян харабун, например, мин ол намбарн уян калбет, но дю бюдур баныш мин хас сразу замечание бирбите, ро бо даровиан корин такан таволды хекчен хеб, оно мин ара сразу хеттим истубетим диетта оно бо тоха оказывается, уже сам рапут, уже блин, пенсионный возраст под локацию, ол привычка, вон, кто вака, кихиво, оказывается, он нам несет, это форма, хатан тут уже день себе ведчине тех помбаром. Ола ты дерхастан? Дерхастан саглан. Скуту нем бу профилактимин холовре и питьем бу бетин урку обычно джандар понятка манник где уле бихуле либит ол зарядка то хана уле бебе сойбун камсана ведчин то куйдулар. Он ну был батар это работа над собой совсем другая картина. Ага. Ол он ол мин ол огра ол этерим джан холовра бу тохча кайби. Эдер хастан, ага, холбора, камсанан профилактически уже боге, бача хаскар пенсионный хаскар, лем бо хронически ирту хоккутан, бо бидю энюле нахтар гиттен, а то нынян олон нахтар. Бо лечение физкультура, почти бо физкультура, спорт, они взаимосвязаны, уна тохча кайби. Блин, было бехати, сюрье гетигер было, например, спорт, образ жизни, дем понятие, кирен тураш. Олон нук эдивлер бар булактар нада, бу эдерет дактриттен. Олар эле кандагыны койот бул батага. Никогда не поздно. Никогда кан бар саглык. Вот эти нучолта порно двигательный аппарат тонен кастевти бүгүн чолан. Этинде те комуёк хен өтө бияка бу усту кемтениге надер түгеннере элбектер ден сурьяллар. Маныка бу үксүн кайдак тох калгалажандар келелери одо төрдө тох болары. Антон, детская серебральная паралич. Инсульт альбета, аспут, вербит, мельтев, нин було, и не ен, эмэ бир, то вариант бар. Тон ити, ики проблема альбех. Антон, он бо хас, кюн, бо калтран, джон охтор, элит на таан тохотор. Он лох карастан хаджи ханада. Тон миха, үксе бо хас, он нук травмалар калькиреллер, бо бэм массажиспан. Он нук инсульт кэнне, серебральный паралич олор үксе. Он на бу үксе анголох полон. Улеви тен брата камсаны хох нар компьютери не ролор олор. Олхи нами бу хинню или утуюта эджита. Олон на мин массаждан илбиен камстатан бу чиннари не идерин умнары тардан чолюгар тюхре. Ото бу аппарат анатомията дьяқада? Қайдах, қайдағай? Болезнь века, остеохондроз. Хамы тахамытыры, он доктор бяхай делар.
Ол была на остеохондрогон самый сибриснетиен был ки турагдер. Турагдер был на компрессиде, он на баттанаде. Кирога, кунустата, балтра, хантмата, никангаран, когда мы на лепен, тюенка, чангала, киенгала. Вот был бата дискалерин, бата жимайстика, на мы на качанеда. Ол оны болан төттүрө биринен унарыканада, оны боланы бу бүк түйәрінге болан бұл сиялыр ұттана санкаттан. Улхан тұтылықтақ, осы бөліні кейі тұрдағаны сәйін санкаттан тұтар. Атақ боланы, оларар боланы бүк бараңалар. Төбетті мұндық сұрияры түйәрін бүк бараңы, төбін ұяғыны мұндық алар атандар. Ол таппытын ұяғыны атанда манан бірін напряжение күйірі өскүр. Кейінен боланы бұл бүк баран бұл дискан баттан, дискан клиновидный бұл мұндық инері формулақ тоқтан қалады. Нені бұланы бұл оның түн көмірінің күнерін ақына кейі сейін күнері ғарқан болады. Оның күдік ол көйі, ұлықсен, әте остеохондроз ұрыс күдік бұл деформацияға тендер. Петр Иванович, не сиське тухалах арчили кардерах тақынди, бұл қабағалысты вея кардерарын болар, бұл оларан әрі үләдер жанларға, де? Это как раз сюсюник капсан спитим, он был Альберт Биде, еще упражнение кадрера генерата. А, Альберт, я говорю, что кадрера. Сюсюни улханник манык, а, олорон был хам тутар де. Оно еще ба тух пар, пир ден, пост изометрическая релаксация ден, нема. Оно бастан был тынгын лаган, хаям баранган был эсюхендерован. Төбеген үйе тағыра тыгын елгенін үппаккен, эсюхендерен баранган ағысқырлаған баран тынгын тағарын босқылдан бұл ұңыра тардаған. Оны дөсе бері көрдіріметі, мен бұл төз бұтшына. Төз бұтшына бейін ар бұл, оның мұсы түйен олар болын төз бұтшына үшедік үләләбәт. Оны үләләтірге бұл қырдық қамсатын иререн баран үшедік бұл, маның ол постаған тұқтыны мен тұтыған диалог. Оныңары тарден бері қанады мен. Ені қамсана әде қанады, қан үлден. Оны кейін әрі чапчайбет күлдік болы. Бұл ғұрудной бөтшінің маңдық тадда ғанжар, бұл ғандығын бүк таддар, оны бұл ғұрудной бөтшінің ғындарын бұл тұқын үйәңі позвоночниктарғын маңдық кәдетін ғындарын беріқтәрін. Бір әті, екіс ғамай остеохондрозға проблемны месте поясниса болып. Тұғайдың мұлаған Арсылағыз бұл нәсейін маңдық әнге бірағылы. Неғанам бүк барыр, бүк барым әме клиновидный болағаны постепенно. Но маңдық оларым маңдық бүк бар бүтіңінде, тұран қаман бара бүтір, уже бұл еспетін маңдық тұтан барам бара бүтір. Жоғыны болағаны, оның түген бүйік күн әдер, екі күн әдер, оны ұлықсыздар, ұлықсыян, уже деформацияынан, уже бүк баран, особенно 4-5 поясничный проблема болар. Ол бұл батын әді термин олара жоңы пациентаға бәртігер мұндық упражнение рекомендуйды бұн, оны көтдірем әті. Енді болағына төттіретін ауырық тағын өтті. Кені бүк баран мұндық әйдер болағына, кені кедергі таддағын, оны болағына компрессияттан, семілден әйдер болағын, оныран вытяжқа ауырығын өтті. Ол оны ауырық өр болағына бұл, енігер жөзкөй упорнады, атықын кіртік Төкілеріне кәдейіған. Бұл кәдейді қыным олағында бұл ұяғының алар атадыдар. Ол аты бұл әйін ұже компрессия болып көп үйтешкі ғорған. Бұл күн ұстаты дискен күтчаты күтчан ер боланы, әйін төттірі ұнырықтағын, оны бүк бар олар бұл құттан, оны кәдейінің олағында бұл разгибаны ғорықтағын. Бұл разгибаны ғорған барыңын бұл ғалиностопқынан, Бес мүйті күддік үзінде қасчас айы, оларын үлейке. Қасчас айы примерне 5 мүйті вытяжкалынықтақ, вытяжкай разгибаны орықты. Оттяуына бұлайын позвоночтың бөліппе бітін ұндарын бері ағынып. Олар бұл тұңырақтың тұтан барыңын баттан көдіқтіна бұл тұңырақ маңқайын қалыр. Тұға маңқайары, тұға жаң бұланы бұл қанын әргерім өттүйір. Олынды күдігі дискаған маңы ләпетчі баттаны олар бұланы, маңы снижение кровообращения, снижение обмена веществ болыр. Ол ұнтан қылтан остеохондроз сасығынан дегенеративный дистрофийский процесс ең бар. Оны ең постоян маңы ұндарын берілдің дәқіні, уже кіне компрессияты күтчан, қаны кері топсан, обмена топсан бар. Бұл тұқпыт позвоночник бұт, оның қаналағы. Қандағының төбе ғатын, оның құрғағой вращения оңғырман. Ол өте показания.
Огортахной дует физкультура, она работала. Он наоборот. Медицина, медицина спаки нигер. Ты антир физкультура та чолан. Ханнык специалистерга, ханнык өнгөнү лык бутын себе, здоровье вдыр то ханнык бутын себе. Я ханнык специалистер балдыр. Ты маған этен арпытым. Тен физиотерапевт бар, ортопед бар, кое-то специалистер. Оғыларға ЛФК бар, да? Деске ЛФК бар. Онного лана тох. ЛФК, массаж. Тен массаж не так платы. Олата? Улаханда жаннар, кырада оғылар? Ага. Тене улаханда жанға по назначению врача, например, где бы специалистер Пытарна, например, инструктор Валар Мухатна, он второй принцип. Лечебная физкультура, но он масса. Вот он дан, он дан, улахан на кейн. Травма именно был массаж работал, как бы лечебная физкультура на мелы ханада, имбир, он только то, бутан на колах, какие что ли говорить? Ага, восстановись полностью. Он уже коронер, да все физиотерапия и эвенбирачилер. Короче, ребят, это лагер кирех пять, ага. И то, что не сахар молто на вас тебит, у вас тебе сколиоз тахпан, сандыгар имеет травмала хабит, манеха тух чепчетен себюйден, бир короче, ведь итар. Это заработки, конечно, тусу бытанных барар. Олгана баран семьир, это немалага массаж даганы, ЛФК даганы, он ол мануальная терапия, рефлексия терапия, барыни манан не бияха кема оруот, реактор лбақты көлендер. Дарабыларын, атағын төбетігер хамар оғоғы ханнык массаж барсары денейтір. Это детский, бу атах сюрюйте. Атах сюрюйте ген расслабляющий массаж. Надо было, но бу икен ар сахагар дере, ого, ну камера хэп ген. Болар, ол икен ар сахан ахар ахамбаран уже, он ну камер боллаган уже, он ну невролог көрдерін, хаян уже көрдерін, канады шөйдік. Бағалысты сөбелеқыт до, мен етчіқ тобук артростыра, икі стадиялы ақпын дебіт, ғылжары бәрдеттен блокадалына бұн дебіт. Түхөй хүнну қамықпын сөбі, ханық әрчілілер туғалақ болықтарай бағалысты дебіт. Күрдерігіт болар, маны қалқылақ жон олыс әлбәқ, қамыр бар олыс ғылжары дебіт. Бәді, тоқ артростқақ, икі степенін ақтем болы, енне болғана, тоқ Көнірі қамы, сүйірі, ұстық, тұға деген бұлағына бұл күні сүйек, сүйек қамындық, тұға сені қалыр, қырәштіра. Ол сені ағына мұны құңға қалатсан ұрыты бірге әтші, осы бүні үш степенігер. Сөп, тұрой степенігер, сәйін қамы немалары барықтан сөп, білген бұл асық кандинавсық әдем бар, оғаты бұл үлілерігер көмілігіндер Ордук. Тоді коли була велосипедка, я ген сидіння віряван, очав була на борща, а там хам сирпте. Он усвоє була на тох шалтай, болтай, дім принцип упражнення бару. Ота була бо сюйо хам сатан, он на була на компресія того, я марган манго свону до бед бахта хам сатих таган. Бо тоді тим була на бо сюйо не ігер, тимира агаях. Кіні Основном эмургес, олон эмургесом была ухута губка куду. Губка была жимайсыгын ана маны камсатана гылла-гылла обороди. Олону куду эмургесен суа штатын туханаңын бу составной жидкес нюгу аммен вишес барар. Оча была ян бу составной жидкескін питательный суа штатын топсарыгын альбақта камсаттақыма, кене составной жидкен суа штатын топсан орнау сүйе қареме положительный жай оғыры. Зенек тоа компресија на кечата кечата манек тох тохон се. Тоа е прва и втора степен артроз. Не вола на бијен комлехон се. Тој блигин да го миеха холор бири бир втора степен на гореха гидер. Оке во хин балеше тоа нам дир. Нека хин тоа налдар. Тоа конечно секогаш относително. Оган ма хемир тоа лекон се. Прва степен вола на ваше тоа лекон.
Очона беги. Короче, бидертен сурин эмтинин таханан бу тургендик чөлгөр түргө анан мандык эмтинине ахтырын сепавуллаги хека. Да, итинне болгон эти тугу серетемете артроска те гормональный күчтө уколдор берилдер. Те онун гынактарына постепенно более грубой изменения баранерепте. Инне мен бир травматолог товарстакпын. Ол бете механия билимите. Бу токтун бастан эдехдемин бу эрехтага күчтө гормональный уколдор турармын. Билген ол жумуттан бем кыбыстаныр. Ол деген химик кинекеле туралар бемтине. Муну булганда уже өсө грубой мөттөнөн туар туралатаныр. Хотя временно бири түрү чөйдө кеделер, онтан кенеге булган өсө хуже булар. Улем билген бейте уже атын немалар көстө. Кылар сакылы өтөндө аңын туганар онтукта будан фега бу кыра артуу степенигер ордуга биттен. Бидис болот. Уна лос кылгастык күндүк арачылар битигер баганалардын баасы тердер кеп болот. Онтан этемете сакамсырын Аллах тактырыр. Бу үсүдө түгүл дарыбиятын эдергититтен карыстан, например, койтан бу жан баран бул бакка эддеттен профилактический поддержка лыр тактына нормально же коеп. Ырыны билбек. Камсаны эмсени атаган жерди түгөндө тостугун эттенин куттан макка химер камсататы ханада. Он прогрессивный давать, когда он на физкультуру нанжартанен, херекелен, тегаларна. Они учили такое движение, это жизнь. Да. Того, я хочу, Анастасия Крутун замечание урочи, то, что он теоретикен, практик вот так нет. Оли ему было на его быстрее, бильбике кра, практик плохо так. Чак тебе я там урор был, на тонере здоровье. Эге дарубияналлах тахырыта салғанар. Бұсыл алтынне ортатуттан кейін корот смарт библиотекатыгар «Обнимаю сердцем» ден социальный проект үлетін сағалата. Бұ проект сылылара сұрықтара қаз білді кей қайдақ туғынан күтіғық бұтын сөбі. Бүгін чолан бігеқа расстройства аустического спектра ден диагностақ оғылыр, тулалы реген қайдақ ұлыналарын аттыгар бар жон тугой дөқтіғық біт туғынан көпстіғық біт. Бейхал жетілілер Люция Петровна Спиридонова, она Мария Ивановна Попова. Итекінен. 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 Бағал сіз бейхал бұл бұрайық сұлыларын, сұрықтарын, білгенлерін, қандық тәрәхіндер болуқтара, оны тәкеміне қайдақ күттің күнші бе? Бұл олыңы үрбе күніттен смарт библиотекаға социальный проект «Обнимаю сердцем» ден музей выставок карьер. Ол проект сұлы ден бұл дұрубилана қатшықта жанлығы. Общество үтіе сығандақ боларғар кенелерге қайдақ көмілі хүққа сөбейін үйретер сығылақ проект арылар. Ол музейге интерактивный экскурсия бігірі формат егітілігі. Келенгет оғылор дағаны ұлғатты жанны группанан келенгет көрі құтын сөп. Олыс надалақ проект арылары тұрады демін әтекпен бағарабын. Оно мотивационный тухтар болуқтара, семинардар болуқтара, әлбәқті рәхім болары тұрар. Келенге сылжын демін әтекпен бағарабын. Мария Ивановна? Мен атым Мария. Ағым Афония, Тоғысаста. Ағы сағыр диагноз расстройства аутистического спектра дейін тұрар бұттара. Оно... Уже бір сағаттан көстереді аутизмна қолы дейін. Мен оқыбын сұлттан үйреқі керпетім, авотерапияден метаққа үйрем бетім. Люцияны күтті бей ағылыр бұд бірге атут бәйсіз қола үйрен әлдер, басты класқа. Оны күне бей поддержкалан үйренен кепсетін сынчабын. Оны тұм. Маннық қалғылақ түріптір түхіл бәқтірі бейіға? Кәнеке, келім үремеға маннық түріптір нәл бәтілер. Бейге болла бәбәбетін күтті білсі бейт, интернет сетмегер, ватсап группалардағы бұл бәбәбетер көме болы бұд, поддержкалағы бұл, бопростардағы болдақ бұдын оны ұрыта бұд. Түріптір әлбәқ біт, бәбәбетін білсі бейт. Вотан крадагани си бага кихе олус надир бага боллагаче мандак тохоте бестане. Обсенан
маннык диагноста оголор кайдак тулалыр эгене ылналлары ол тонун багыста бехас эле биги оголор бут аутизмна оголор олого тулалыр эгене ол хатынны кылналлар бу диагноз буллагына ого атанатынын берилер у каждого индивидуально у кого-то в легкой форме аутизм болар у кого-то в тяжелой форме аутизм берилер мен оом колобура алгыз уансаста эми аутизм деген диагноздагыт Красилжан, например, обществага элбак кигилер сиргесил жарын тастак устак сиргесил жан олскуттунар эте. Хадна да барын барбат эте. Оно манны болосоктак демин өйдөмүн наоборот огобун оно манны жасыл жар эти общественный транспортка самолетунан метронан элбак сирдек сирдерге сыртынарамын билген огом уже куттамат элбак сирдек жантанын куттамат улхан тастан куттамат спокойно сылжар спокойно реакциялыр уже Олин, олус надо лахтухти. Ханыбан социализация, бие олор бутор сүрүн күрүм даже болунсе. Бли кайтара, одну колор кайын кебистакына келер, олорун калыктан сеп жега. Ханата таксыбакка, онду болосуктак, нисакка сыртына рыкканна да, скула өрнектерине да, жон бүгө сызжыктарына да бехет, аны колор. Оты билген күнне калыктара, чоно кайда хаһари олор күткене? Тонула скулага үйрөнөбүт. Отут беса скулага онун түгөн туганан учталып бүтөн мактанып бүтөн барыбыт. Отут беса скула директору гар биги тутарда бүтгар учталар бүтөр улхам багай макталлах бүт мактал бүт умура ок. Терапевтерин ха үйрөбүт по скула үйрөнөрлөрдөн оголор бүт биге кабыл олус кигини маны көрөкөтөгөр терапевт кылс надалах. Оган эми ого курдул теңге жан скулага үйрөнөрө. Кихини үйрдер. Алин учиталла бутер мактана бут жутарда бутер мактана бут атут бехеса скола коллективы гар бартыгар. Онта ти жарактарга курхоктарга инсалджилара ме кайдак тарилларей. Онна билингите барта кылан херду, туғарат ибетту, чахагар кайдай. Күнэ бихе визуальное расписание ден специальный инструмент нахпыт. Оно кыра карточкаларга бихе олар бутер кэддер өбет. Абастана скола барат. Антон күлейдейбет, Антон маңынға барабыт, Антон желейбет, Антон үйеріне барабыт, специалистарға или бәйбет үйеріне бет, оны әлбәғі көрдірі бет. Отчығы, мұны карточкадан көрім баран, оғылар үш өйдікі дүйілдер, спокойной бол олар, оны үш өйдік үйеренелдер. Тоқ боларын дем білелдер, потому что. Ол дегендер мындык картына эннүнү жөндөгө дүйлөр. Картынанын жөндөгө дүйлөр. Биле холобура хатыска жөрөм барам бу тоскола уткенен, например, да, карточкалак болот. Аны батын сыгыра бут бастан бу осколага бараган, потом барам бута гыпыт, да, там кандар бургер болдун, до ресторан, оны хатыскалан жөрөм барам бут мындык кыра картон ороп, аны көрдүрөбүт. Потом булагана сыннана бут, потом эбидер так булак бут, бассейнге бара бут, же онтон желбитер бара бут ден. Биле батын көрдүрөгөн, ого чоно көрөн өйдүр, күнөгө туга же билер кан сылжарын олин спокойно же реакциялыр спокойно барар кини уже билер канда бүгүн сылжарын хесе кыттыган кайыктарын сеп о мен бүгүн мына баппын мен оом колобуранны кынар картатын о бүгүн бул мана ха баппын бүгүн мана барам деген бээтет алар ачыгына ха мен хорогор сөбүлөбүн хорогор о мана мен эпиптер болор демин эме кайыктын сеп но уларды келерекка сеп но обязательно школа вот это дополнительное занятие вот это обязательно олар баппыт а так ол сынынар токторун кыраты каякка Но оголорго олус надалага тибе визуальный то карта расписание мен оом колобура өйдөбө саңарбап болон эни көрөн өйдүр ону мээбээбин өйдөбүт кине мен колобура ону кырттакбына ханнара жем барда ана барын барда механы көрдөрү мана барыкка бүгүнден алчагында эмнек өйдөбүт ол карталар визуальный расписание деген олус надалак то бияка биге оголор ботун кытта жарактанар жаннар агаяктар специалисттер тийбеттер специалисттер агаяктар тийбеттер да ол эң бии терапевттер андайду научный методдары манна коракка калабыт оно киллерсе жебыт холобур ава-терапия деет эти метод оголор поведенияларын көннөрөр Уонна оголор тугу сөбүлүрүнөн сөбүлүр малынан саңырарга уонна же үлөтүн толорорго үйрөтөлөр. Индик специалисттер агаяктар эрдепитин курдук
андой дуга, игер, да. Ол ген индик специалистары андой дугигер үртүктүк туталар. Анна эдер жаңа үйөрүн дактарына ити специалистка Ава-терапевтка. Улахан төлөбүрдө престижный иде болар. Анна Бигер жаңа ыңырыктын бары бут бу үлене идене баяңгыт биге олор бутор манны колорда жаңнар албактар олус тоотта этерби кудугнадалах то хастанес болар иде болар булен үйренен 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 де митин ыңырыктын бары бут Ава-терапевт Ава-терапевт Онтон Терехиндерге те проектка тенинакка да өссө туук булананарый онна Да, бигеки бу болары турар выставкага, музейге буллана. Ара эпитим кудум мотивационный семинардар болалар. Оголор выстав руйдара бар болар манда доробелана качакта оголор аутизмна оголор руйдара улаханда жан кенеме бар болар оголор болбатак истибет көрбөт оголор руйдара бар болар. Барта в игровом формате болуга оголор ген терехине гына келенне били ощути себя в мир людей, которые не видят, не слышат день, темалах интерактивный то пар боларсе выставка на календарь были характера савуллах болар календарь титан көрөн ощущения на бленнер были он манык жаннар олого хайдах улналлар эти ден кратык да болар ол тока турук кийден олар гана ого үтөсү гана болгон ден сыллах манык чөл общество манык жаны өйдүр Камильяр был лахпутна общество, кучикчел болар, оно эдитер волсы лах проект. Олар года намыт, улаханды жанга намыт, кирита басқо, неделяга китайтылдыға выставка, экскурсия. Но по заявкам можно атында күннерге қайыққа сәп, кластерге қола бұра. Оны сейхили информацияны смарт библиотека әрені білсеққа сәп. Бұл тоқ выставка сылы бұға болар. Октябрь бәттен. Хербеки солда, келер сол хербетиге октябрьга дере. Кирита басходи нет тебе, на олус интригиней боло, манна каханда мнук бол батак выставка. Ага, олус интригиней демит эреннере бит, келенге сол жакатын сөп. Ким эрекам элхюм барар боллагана, бу номер каллар эхпут, олонна эреннер бу манна кам элхюм барар бун манна киди элахпун ден эби эт тақатна эсю юрок этонна олонна бут. Отобы мандык терапевттер бүгүтнан айтыктын барабын, опциянан ото мандык кан багарар, кандык багарар диагнозун оогор дурдактарына бастан утаатын ол юу, дебет болуу келерди. Итинде хеги холбара мандык көрсөтүп терапевттерге туук себептер берет деген кандык тылдарынан. Ага, бастан истерге кызык олус кырхам болот терапевтке, боогот аутизм ден подозрение бар ден брастар эттактарына маңнай терапевт ол уюмун надо. Куттанман надо, он на жабу кезек докторга сылжан сагалын надо. На неврологка, дефектологка, логопедка, ава-терапистка прещайсыгынан бу огом проблемалах бала каттан токтан сагалыбын ден онтон сүбелын надо, хыджан надо обязательно. Антан, атан кезек сүбем ден киги маны хаямын надо, спокойно болуха надо. Наха маны напряженный, то постоянно ходит терапевт, маны кого надо, тем болот, но ого на чувствительный терапевт, ого будет бегать настроение, потом бартын чувствует дух делар, он бартын улналар, олин спокойно болуха надо, он и джекерген бартын эти вопросы, эти кыгалкага бары кытыгтар надо. Она умная, куле сынья на туну, не вемну мака надо. Чеше кихи, чеше бухытын умну вакка. Сынья нан, эльбата сынья нан. Олох оно нэрэ бүтер дем болбатах. Абу мандык оғылардах, жанныңа олох тоқтан қалар, рахам болар эрэ дем болбатах. Ану болбатах. Беге ме эльбах сэдге сылжа бұыт, куле дебет, сынья на бұыт. Ол эпидем күдік оғыну общественныңа сирдерге сыртынларан. Ол тугу астақытна олох чепчан барар. Мен қолыбыра оғыбын самолет на сыртын нарам әлбәқті көтіте бен сылай, жонғы хаджарға үйерете бен метро на сыртын нарабын. Олық чәпчан барыр. Кеге әлбәқті маңнык общественный сеге сырттаны. Оны беге жондар өйдіктерін нады, что маңнык оғынды көрдіктеріне қанын әреда. Истерикалығын сөп, оға ұтығын сөп, оны көріндер өйдіктерін нады. Бұл
бузеннор юрене сылдырлар. Бу терапевт юрете сылдыр оготун, аны жон быга сылдырга. Биге мен албак тугас бу тора көрү жон жиктирген көрөр кадда хара тухпадык тутталлар. Атага кай хиджадыныңлар аны бу батак. Аны терапевт иси хигер постоянно борьба болар. Постоянно дем бу бака басыгы кемгеде диагноз билем бардакына искерки борьба ахар. Буманник туга хакнада, жан тухтиега иден тугу умнан кеби хакнада, жан кайдаксана иден. Онук дени ваше умнан бияканада денетер. Аннок, Мариванда не, Эверанда. Антон аутизм ден серед докторине терапевтер. Интернетка тест, МЧАТ, онна тест, а так ден барахтан септер. Онна обязательно специалистарга, логопедка, дефектологка, неврологка, або специалистка, кардиохтерин надо. Онно хомоюман. Хомоюман, онно оголоргутун таптан, бягатын таптан, олороканан. Короче, дарбит итлергер кире кайен, ти ава терапевтинга канну верни касебуй ден итер, эхи вагар билергит боларай. Ава терапевка каста курс бар, курсы от Юлии Эрц, курсы от Екатерины Жестковой, оно курсы от Ольги Шавопаловой. Это курсы с международной сертификацией, ну то есть, которые одобрила международная сертификация авотерапевтов. Мен бәйім әме авотерапевтпын, дистанционно йөремедім, қанаданы барбака интернетінан. Онна супервизияны Москватан, Воронежтан, Америкаттан, Кипрттан онлайн, через Zoom, через Skype аспытым. Оны мен оған білеген, мен бәйім үйретімен болады. Ресурсная класска юренесидже, она уже сотору общеобразовательная класска барары сидчер. Кюняй юретен систематично беги саңыран ихебет, она юреха үчейдік сылджабыт, бартын өйдіан ер. Поэтому терапевттерге лигитен олох алларат юхеримен. Он спокойно, систематично заниматься. Каннык нөмерге сурьяннар, білсек бүтін сөйден айталар? Смарт библиотека нөмергар әрген информациялық түрінсеп, өлі подробна. Оны интернет сытымегар бұл оқасып бейгіне, обнимай сердцем ден аттақ. Онтан әте, кепсетті бітті, оп сенің оғыны қырдыттан амарақ боларға беретер олыс солталағы, олған солталағы. Иті чағағыр әйгі бәғат кетен көрелер кетер қылбыра тұғы дек қайдай. Қайдық өссі бұ үлінекен әдек қайбүй? Тұғы дек қайдай қайдай? Тон, бұл пілімкі думанық выставка, бұл арылығыда бүйе жақызға ғаза арылар тұрара олыс үшігей, онына кәләнлер оғылар күрер дақтарыдан білі, маңық оғылар бағылар бұл олыққа бүйеге выставка сылжалар ден өнжіктерін ада. Оны выставка, оғылар ұрухидары өткейлер әме жанлар олығы қайда қалыналарын білдіқтеріне, бұл маңық тұқсыған керен сөпті, кейін өдгір. Оны күзік жамуд, әйтші общество чөл болар. На тон никто экскурсии вот выставки эти никто олосту галах надо лах тухти ханыбын. Вот эти школарга мен менек час курдук мен киренсеп курдук болуду айда да киренсеп эти выставка на улустарна нисе барыктак сел бутельбек бу маннык тугу улустарга районарга сылжан кепсен кеңетен өйдөбүл кирер гына ондук сылжан эме кепсек бутин багарабыт. Колонан да, клағынан келенлер сұлжақтырын сөп, қолыбыра үшітал заявка берер, смарт библиотека ариен. Беге бұл оғылы бұл күнге келек бітім бағарап детақтырына, өрек өте смарт библиотека оны экскурсия ұйтар. Әппетім күдіңа кейірі тәп басқа дейін әппетім.
Клахана Суджан, еще и байтык, алыш интересные мероприятия демин этебин. Сэп, алыш чугай. Бүгін келен бейеке көпсе абеккетігер, сөбәлі абеккетер, малабеккетер мақтына быт, этенге болын, онда көрсек қадері. Күнді көрәтшілер бет, білеген салғы бейеке бұ ойылға тұругар, ойықтақ, тұруқтақ болуға, медицина психологтара, клиническа психологтар, сөбәлері малара бар болуға, бейгенден берге болын, білеген қылға сұтықты болға бар бұд. Әйге дұрубияны лақтарды салғанар. Республика бітігер нәхеленіне ұйылға түнен ұйықтақ, тірақтақ боларын тұғығар. Бір бұтылысты тағымығар анал ұлыған программа ұлылын үлетін сағылабыда. Бұ жағығар көмеға сөбеғі Надияр Джонға ғос ұсылуға бұхытынан қытар өлелер. Қанына қаған қайдақ, қанның көмені ұлыққа сөбей, бейқа бүгін сәргеға Надежда Вячеславовна Махначевская. Сахар республикатер үтші жалаларға, оны социальный коммуникацияларға министр бастығы сол бейачыда. Өтекіннен. Өтекіннен. Надежда Вячеславовна. Бұл программа сыйлы сұруға кемнеққа тұғыланар, оны қанның әйге жанын қаван көмелігер бағалысын бейқа сәргеге. Отан бастатан туран білейтәне тәқпін нәді бейір республика бітер, үз основной министерстві ведомстві бұл программаға керен өлелі хиджар. Бұл бейге министерства молодежі, үтчат министерствадан егінен өлелер психологическай кейін координатор болар. Ола ата тоқ бар психологическай службалары барларын түмен консультационнай көмені өңіне өңірін салаян өлелетер. Оны тағынан Дорубия Харстабалы министерствете, Верағари министерствете, спорт, физическая культура министерствете, госком занятости ден олата, үлеті оқ жоны күтті, үлелер психологтар, онына социальны көме, үлеттер, психологтар үлелер, бұ алтта министерство опсай бір сылақ сұрықтақ үлелектәкен, бұлырын программа ұлыбыта, ол программа бұд бігеге десятилетия здоровья ден Айсын Сергеевич Николаев бұлырын урақылан тұрар, бары білер кеп болу бәккеден, ол урақ иінен бір қайысқа болар. Именно жон психологическай дұровия тәден. Оның үлелеуі тұттан ғамай сүрін сылбыт сұрық бұд, бұл психологическай өңіні жонғы қачысынайдық тірердеден. Қас бірді кеге барыта бұл өңінінен түғанар күқтақ болуқтақ. Білген сүрдәғ болғымты онына ұрылдан тұрар бұл психологическай дұрубия деңе. Бігі құлыбыр кеймет сағыттан, құлыбыр тоқтағыны әбетер қайыз қатыттан, әйгететтен тұтылуға қоқ барларын күтті өлелер. Барларын күтті өлелер, онына білден тұрар индивидуальны консультациялар ден балылар, әбеттір ғруповой консультациялар ден балылар. Бос қодағаны берер, основной өте кризисіне қолабыр үлені ұғытарға, маңы жаңыңы мен әмеха қатшыта төлі, мен ең консультациялым ден әппеттер болдағады. Ол еген қолабыр сайды өттінен консультация болдағаны, қолабыр платный болуын, әп ұты бір студік әттіқін, онтан кризиска намыт консультация болуын барыта бұр босқо берілдер. Групповой қолабыр, групповойдар ден, групповой консультация ден әме бар, оның оттан тәрелтелері көтілігін әме бар. Тәрелтелер коллективтарын бұ сплачайдан, білін команда образования ден бар де қолабыр, оныңығынан әме үлені ұталар олы әгетіні. Онтан сүрін қандық тұғы қалғалақ болдылар кенге жаңыз сергепті? Онтан білейін білден тұрар бұл мобилизацияға бар бұд әрджон, әрджоны құлыбыр мобилизация бар бұд әрджон төнінен келіктеріне келдері күтті күскөліліқті үлілі бітпеге. Оның жоңнар балылар бұл сайын бастан тұранда бар олығынан бар бұд жоңнар, ұжы төнінен бұд жоңнар балылар. Оны тағынан білден тұрар чугас жоны. Кені чугас жоны. Кені чугас жоны. Иете, құлабырды, иелері, кәргеттері, ағалара. Бұл білден тұрар сүрдәғ ғырхан кем, бар бұтығар дағаны еві күрдік. Оның атын бұл ситуация, құлабыр ән декергенгер дағаны, оның мобилизуыны кейсі оқ болдағаны сенбір. Бұл напряжение тұқ бар дегілене абартығыр тарғатылынан тұрар. Бігі кемет бұл үлені бұл сасқыттан сағылабыта. Олата бұл сасқыттан күсті үлені елері күтті ұйталылар. Мәнна елер ұтын
тухтен. Джон бейте, конечно, джону кюстерин агалан консультациялар папулах бити. Оно джон бейте келен надо. Онан биги эмиссарда түлетин эмиги табыт бухолу бур. Анвакаса хадаганы күнай тақсар бу новый денген передачаға психология умден бірайы кейтінен иінен биге холу бур. Джон манна хайдах бейтін туттуын хэбі хайдах сөпкі бейтін холу бур бұғылан Когда обсуждаем тут тухтаган, туганымыхтаган, манна имея консультация, выходит на хлопор, нехлиня барта, тархатарка на сминка, так кюстях, улиника, вот он, бастантуран, конечно, был национальная вещательная компания Сахабихе, Хасюльдях, Улахан Кемеболар, он таганан, Антон, Елерик, это индивидуальная консультация, Лархас Бидин, это Букельбитин, я Конечно, Милен Турар Игархан, он хас бидили на какая индивидуальная консультация, он на бу балаганы бютютютен групповой консультация, дине саглавы тролата бирге хлобор иелери кергиттери муньян саната стагита. Он на джон эми хлобор тепчир саната стаган, он нукуле эми барди бурдук. Он нукуле эми бар, он на тон Милен Турар Бу мобилизацияға сүз сүрбеккеден түлпен номерінен түлпен номері үлелер күстәқтік. Манна тоқ бар нәйленне, тоқ бар кеге барда мобилизацияға пруғы боладағыны сүз сүрбекке номергеден рейінген үстет тоғылан әтебін. Манна құлыбыр бұ волонтер да штабын өлеті болын, психологтар дөлелері болын. Туғара ұйыты, байынкамат кемінен дәйбетер құлыбыр маңнық ба простыр сүрдәк тұрдылар. Соғытоқ әркегі бұл жекергенге мобилизацияынан құлыбыр барарды. Оны өттөбі бұр студик әттәқін өтіңмас қайтарды кей қалбат кейі күрдік. Ол оның өңіні әмейі білеген бұл атағар тұруыран сүз сүрбекке нөмірінен әмейі үлелетен әрелдер бұл негелеттен күстіақ өле барды, бұл үленемей барды білден тұру систематизацияның мұқтақ бұлады. Манна инновация министерствата, онна Центр управления регионымден тәрелетті бұл бедімістелер күстіақ өлені оңырақ жалдар. Оннатын бір нөмір беттен ағыс-ағыс сүз, сүз 35, Бейін бұл нәрулелер телефон дәвереден телепенің әқпет қолыбыр. Манна бейдің қолыбыр көрдіруен бағар ба, дәбетір просто консультациялығын бағарар кеге телепенінен, құрғысуточын өлелер телепенінен қолыбыр психологы күттәме кепсеттен, бейдің санатын әтінен сөптіақ консультациялығын дебі көрдік. Оннатын бейгі кеметін әтер болдықына просто консультацияға құрттары болдықтарына 31-91-09 тем нөмерге звоннанлар әме консультацияға сұрттырықтырын әп. Бейгі кемет филиаллара құмай оғығын ұлысқа бар тұр құқтыр. Бұл әме 2-тығынша сылдарттан ғалан ұлыс хаяпқатынан ген арылды бұд кеңдер өлелелер сүйлбе ұлысқа білеген Беге филиалар бұт үлелелер. Атын ұлыстарға өттін білеген психологтар, тейбеттер, координация, ұлыған бұл мобилизация өлетігер құқ темет. Беге бұл жүкізгі қораттың әме командировкаға ұталы бұт. Құлы бұран артық паран психологтар үлелерін әме сағылан берен, консультация берен сөптеуқ үлені, сөптеуқ консультация ұталарын тұғығыр білден тұрар. Бұл психологтары мобилизация чағығыр өлелерге үлді көрек қадағын өрінелергер кемдағыны ұғылыплен өрепетақ болдағы деген саңа әйге, оның бейге бары бейге манына түмістен, қолы бұр психологтар әрі бұл баққа психиатрдар, қолы бұр бұл психиатрдар Дұрубе министерствәтін егінен өлелелер, бары түмістен өлелектәк бет. Оның бейге кемет Жүкізгай Корока Курашов аттынан ұлысаға 36 нөмерге бар. Бейге кемет бұл саңа жиға кен, жиға көсті. Оның берір өчірапы тағынаға яты дейбі көрдік. Ұрық көпкіра жиғалар бұттар, оның өчірат сүрді ұлыққан әті. Білейін өчірат практически ғоқ, оның білі босқо кабинеттар әлбәқтар қаз бағар бұт кейіне. Бартын тұтатына оперативын атын ұлан елдер. Оның манына хүрбе бес кеге өрі қайгететтен психологтар, оның дұрубе әйгететтен психологтар командировкалынан әрелдер. Оның келер әмей отын беге кемет салайытынан
бирге үлелейлер. Оттон кейін үлетін кротик білсенірер боллақына бұл рыңыттан сағылан маны координирующий орган күрдік. Үлелей жабыт сүлді әлбәк, конечно, кейеха маннық әтілдебәт, маннық улахан средства массовой информации деп күрдік. Тоққа барбатақ үлі сүлді әлбәк, ол күрдік оттон беге Татарстан республикадың күтті ұқсы себәсті әқті күлелей бі, тоқты келдерге ме бұл тоққа психологтары әме үтчат жылатын министерствата көрерой дұр. Оның қолы бұр бір хоғыз тоқты направлениянан үлелей бі, оның беге келдері күтті сүлді әқ бір тетіменден үлелей бі, ол күрдік қолы бұр Татарстан республикадығыр сайт арылы бі тәте, ол сайты хинен психологтар қолы бұр бары үлелейдер. Беге ме бұйыл бұ психология хинен сайт оңырға жабы, тон той бұ тұттын келер хыл саңатығыр атағар тұраны түлелей. Беге пака кейметі хинен үлелейдер, онтон әйелгеттен, онтон тұқпар министерстілер, бедерістілер, психологтар мен бары керен үліқтірі. Ото барыстойдық әттәқіне, барыстой кейі қолы бұр мен керен сайтар ебін, оны көріқті әқпін. Бұ маннық психологтар бағалары біт, бұ психолог қандық направления үлелері қолы бұрды. Оны қасыл ұсташтаға, Бардық өстен әрдейі көрдік. Қайдақ, тұқ нөңі, сайт нөңі зайпыстан ұқпын хөп, сайт нөңі консультациялы ұқпын хөп. Қолы бұр, офлайндағыны келен консультациялы ұқпын хөп, әбітір сайт нөңі. Мұтчалы, сақалы. Икке тылынан консультация берілдер. Оны қолы бұр, қатшы төлі бүрдәк консультация болдағыны, әме сайты ең әйті мағығындар балылар дей білеген сайтынан қолы бұры кеді ставқа едейін дейін көрді төлі үйгін, оның жүр төлі бүрі әме оның болуқтақ дейін көрдік. Олыс толыру үйтінері болды, мақтына бұд. Альбина Василевна Габышева, бейхе ұлжыттыр, үрдік категориялық психиатр бұраз. Альбина Василевна, бұл кәлігін кемгеттен өгіз долгую бар боллағына, қанттан көме көрдір, көрдірі сөбелген әтейен біраз мұхытынан бағылысты бейіққа көрешті бітер. Онты мұй білеген бола тұрар сөбетияларынан дағын хевестен, еген жөнділбі долғыяра, айманара, құттанара әмей әлбен қалды. Ине түгенлерге кей хоқтан қалы хоқтақ дене тәбін мін. Біздіңінен кейінен болағына енекетін кісті хоқтақ, бартын тағыр-тағаран кістәбәкке әттіғана кім әмет тағаны бүлір әлбәк кейттен көмілі хүйеға. Ол бұғығыр болағына бігі психологтар дағын өлелілер, психиатрдар дағын өлелілер, психотерапевтар дағыны ден балдыр. Бігі кімтен дағына қастама бұд, тұстақ көміні Хин бігі үректәк, білілек, ең жоннар бүтеген олығын болағына тұстақ көміні оғыр жоннар бігі бар бүтегенінде. Ол ғынан баран, бұ білінгі біремеға күжіктағаны жон наға айманына. Наға айманан, ол аймалған болағына құтталыптан тақсыр, құтталын болағына бұ сабытияны үшведдік білбек кеттен емей тақсыр. Оның болағына мәне-мәне қолыбыра WhatsApp құғытылдарлары, құхан видеоларын көрбекке, құхан көпсетлі болыдағын онтон туаран, жиннәқ қайдақ қанына туғы болу тұрарын құрағар жиннәқтігін әппеттер, наға ұладынларан, ұмыннан, ең көпсетлер деген оны көрбекке туаран, оны ақпаққа, оны хардына жаққан ады. Оты құхан етімлерейлері мен маңдық әтіргедері біле тоқтытон, әп болу ден ұран. Отан ха, бәді тұстақ болағаны қайдақын ғайды, қанады бар ба. Кенеха ұжы бәді-бәді көміп болағаны, бәді-бәді көміні оңырба болағаны, ұжы мұнды тұстан жанатын көмі ұлынады болағайды. Онтан болағана, кенеха сұйаны қоқтары еген ұлар жанар үксізін, оның жанар ұға айманалар, оның жанар паниканы ден бұт, толыған айманығыны кенер тағаралар. Кенеха сұйаны қоқтан баран, олық өлінері-өлінері ұланларға бірді ағам баран үс қос, төт қос деме көді ұладынар, ұладынар, ағары оны ұйтанынар қаяныр, өсі ұлыған оны паника ден оңыр олдыр. Паника болы да аны ұжы кейі ұйылқаты ұжы ғылдыр. Отақандық немалар бағылары қолы бір әндек долгүйіні үйін тұқтықта, қалысты бейі қай? Долгүйіні айманы күйірбіп болағына қасық бейді кейі бәдін осқұтон сөп.
Холобра бобилиген эрдэ пүттерин курдук телевизор көмөтүнөн либо телефон көмөтүнөн кухаган сонуну көрдө кутуна аңкагатын араран кебихе кытыннаада уна атыңар алжыйа кытыннаада ол холобора ыры бэягытын оскутар ырыны истие кытын сөп үлели олорор буалла кытына үлели ростолгутун комуйо кутын сөп уруйдур эбетер сурьер кыктаак буалла кытына оскуер курдук уруйду кутын сөп бәғіт тоқтын долғы бұпық күтін дейске сұрүйе ұңыт, бәғіт носқы тоқтын сөп. Дегітер бар болақ қытына дені құмыя ұңыт. Бәтер атыңға тоқ атын маңық нүшілі тәқі активный дейстені оңырыңыт әрі жиы қытын сөп. Ені күрдік барыстой сөбелері тек бітін сөп. Онтан әте қандық нөмірге әриен өссе тоқ сөбе ұлық қысы Ага, и бу билигин республика үрдінен идейнай психологической помощь. Қаз бирді кихи ылын сөп, ол нөмірі сүй сүрбе иккиден, онны риян барыңыт бирден сыпараны баттыгыт. Эбетер коракка бар болла қытына Курышова 36 ден адреска тиенгіт общественной палатаға көмі ылы қытын сөп. Онтон, оғы қолыбыра улатын әрер оғылырға мия қылға бар болын сөп бұлады, оны оқа, оны күтібелтіға қолыбыра қайда қанына Я потом себе. Ага. Ведь у меня ты переменит пить. Ого, психиатр он на улатане рого подросток его волла где. Ага. Беги был я в тигр сахарфюль кетяга психоневрологический диспансер галюлиллер. Приема волла она брастер бы тими запись нуги волаллар. Сюсюр бекки номерке ренгит, эби устчил на ватангит суртаре катенцеп, он на беги диспансер бы номере Колл-центр бит номере 507-599 номерге. Эрдеттен суруян улустан сылжар оғылар ме прием болар. Олды баға түнен түріп бит, көмені ұлын сөпті? Аха, ұлын сөп, холобра оғыға тұқары надыгер болақтырына ден болағы де. Аха, районный тұқ направленетінен еме көріқтірін сөп. Ұлағыт. Ұлағыт. Улустартын еме ұлағыт. Сөп. Он тети обсенен санат ойлу тугар обсе өссе хандык немалары бахалысты бейіқа күнді бұрастыр сөбелей тегеті өссе хандык немалар бағалары. Кейхи санат ұқылы бұра бұ оқпы тұл бұрия тұрарды аңаттан аңа сүйренлер керелілер аңа санаттан саңа бапростыр бұхарыда әппепетін кәйін бұл баққа бұд күн айы неделенен сылы-сылылан бұ кейхи санатын өйе онна ейте ұғылар. Гылыйы, онына тұйылу болар де. Бұқылы бұра бұм кейі санаты ұғылар кемегер, кейі хамай, кейі ақа сөпті, хамай күджікті жігіне ақты көмілігір, кейі иірек кепсетеде болар чугас жолын күтары. Чугас жүгенді болуын, біркелілер коллегаңда болуын, жекергенен болуын. Қаз бірді күлі батақ бапыруғы қаяндағаны ұрытан, бәяғаттан тарықты ақын. Саңыры қыннады. Кепсет яқыннады. Қолабыр, бәйін бұл күрәкей бапыруғы күйен бұхар бап болаққына туыра олырыр, істі олырыр кейін атымдық күрір болағы бұхартығынаны, яқы сөбелі анамалағын берен сөп. Әбәтер, білген оғыларғы бұл эмоциональны, интеллектуальны развитиеден сайды ғаңа сүйрән керен тұрар, бұл ғаңа ұлғы Түріпіттірі кітірі қаз бейдіне түріпіт мұн яғар кепсер болуқты ақтар. Маңына кейі оғы ейдейтін істеқті ақын әрдетті. Өрі тәқті ақын оғы қайдақ бейтін бұл бұғылаңа, сөпті өқтік бейтін туары жоңы көрдірірін, қайдақ бұл қолы бір ерсенлер болар болақтыр дейін бір дисақын. Ұхияңа да болар, осқолаға да болар. Бұл маңына қайдақ кене бейтін ұйылғатын қарыстан тасқа қайдақты арықтағын. Оның қолы бір бастық класқа, оның бәйіз класқа керелілерігер, чөй баға е методика бар экспресс, человек под дождем не нючылайды таққа. Мен ардағыр ұйдуылар, кейіне оның ардағы. Бұ ардағы бәйіз стресстар бұт болалар. Оғы қайдақ көрір үйде. Қаплылары ұлыған боллағына, әтігіне ақ боллағына, бұ оғы сатамматақ қылы батақ бапыруғы ұрғаны қылынар бәйтінен, әтінен қанынан білерден. Құрықтырғы бейді тұралар дақыры қи қаплалар, туғыры бәйтін қарыстынар зонтик, саппықы кетер болағына, бұл қартынан тұғыр рүйді әбіп болағына. Ол ата оғы жетін егер жөйдік елі ағағатын кітары кепсетелілер, ұрытығалар дейінде, бұқыры әрдіқтен оны оғы өреттіқ бітіне бұл кейі ол атам баран,
бо иглыйга тет дебекке бетин проблематын дете бахара үрнет ди. Онна бир туку көрдүрүм багарабын бир неманы турун көрдүрүм ди. Бу бала заземление ди. Киге бетин аллара бу хирге кама хыджарын бетин этин синин билер боллагына чувствуй дур боллагына нёчалы такка. Чуй дик иннетин декке кардылыр. Холобара хебе ягатин то бы я тебе говорю, что бар коллегалар да катар болун, эбит бухи гардыгын якхаб, эбидер я тебе говорю, кие хэчэй дэн да бар болун, бэгатин динозавр ду туара улахан били абиомнай кыл курдукан ихтакт. Улахан бая тахтар дахкат или лахкат, кенигер кутрук тахкат, чеслон да болун, багар били хобат тахта болун. Бир хирге бу аттыгытыгар турар тулалыр хэкэйдир тыппакат эргия сатыхтакт. Ондук билген хана тахка, эй начасын холлар болади ханыгын. Онтон бу жеке жикти ол бен өйгөр туппут кылын оннугар ханан кылгын ханан накына оннук эле дахтык. Бири усту коосту канана. Спокойно били жа каман олох тари бакка эре серенен серенен эрги дахка тихе холовра хин оскуя. Онда били бени сирге эре лахты камар болла инди. Үктенер дахка жа эти чудик. Там бухар батым бухлах. Бегет рехте ахурдук бола. Ага, бегет рехте ахурдук рехте ахурдук бола. Эбетер переключение внимания ди. Болгом тону улардык канада. Болобра мен бем үлебер үлелиги жаммын ахара переутомление. Болобра бу үлелир кемин бутардагана или же снижение работоспособности боллагана. Эбетер олох наха күрөн каалахтына аттыбар сатар хамкот. Дүбөй кемпетта болун, бичене да болун, чекилепта болун. Буманы сенгин эне холобора сиолорунгун сигинере болбатак. Кине кайдагын, кайдак формалагын, төхөкөтанак тусумнагасту, кая тийскинен сиргин даганы эмен духигин, кайдак амтаннагын, бу амтаны эң кахан чувствуй духи дивыкыны, багар огохиджаны каннара буманнык же кемпети сейбитин болу, онда эн тугу сана авыкыны, огохиджаны кемпетер хана тахпытны веребитти, ога хаспытын хана амыт. Ол курдык кратыгар ал жены лыққа хэп. Онна қаз бидді кейхим бир бәдігер сөбілүр, бәді ресурсный состояния кейрер кем тоқтүгеннер дәк болуқтақ, жарқтардақ, ол әбіхәд спорт әрәден болбатақ, искусство әрәден болбатақ. Ол бар кемер асастатағына ос күйер, кемер жес уйдағына, хорок жон ол бар масыны тақтарына атын ханалар кеннегер баралар дейлерде. Елі кемер ол бар баттақ төрәйіне болуын, эбетер хирах кепсети, айылғаға тақсағын, четинник ол бар болғым тону көрек қанады. Бұқтына бұл талысы жүгейді көрсәтің. Елизавета Александровна, еттен етіқпін барыбын. Бұл әйеқа көме ұларға ұлысытыр, оны қораттар тұқ ұратылақтырай, оны тақандық біраз үлген сөбей. Үте күнінен ұлысыта, қоратта ұлықтақтыра бейеқа терапевт, невролог направлениятынан көлектерін хөп, өбәтір направлениятыда да қоқ. Әбәт полис, медицинский паспорт, онына сінелс үрденелілер. Олата көмеларға харгыз тоқтаны соқ. Онтен кризисный кабинет үлетін тұғынан бағалысты бейіқа әме білгенлер деп болар? Кризисный кабинет бейіге болығы тегер бұса еңіттін үлләбіті. Арджиникидзе 33 адреска үлелер. Білеген онына приемнулар психиатр біраз, онына психолог. 12-лерден 17-лерге сасыта қолар дейіқтірін сөйт. Бастатан тұран, ити онно тиер тұғы оғылыр, надыр жоннар бей диспансерінің анан ұтатшы бұд. Құлы бұра 12-тен 17-те хаста оғылыр да. Соқонның хастарын туылалық оғылыр, түріптілді кәлелілері ідденілдір. Сөр. Онды те, мен тұз бәмейдіқтің барабын. Ити санаат үйтігерейін антидепрессанттарден әмтер балалар де. Итлері кім анырый, кім анықтағай, онына итіне бортылақтар до, онына өрінің барын сөптуден білекпін барым. Но антидепрессанттен бәді хақылы приватата қана против депрессиеден. Олады кейханатан ады түстіғане, кей химиятын оларыттан, значит, этого кейнастрынетын күтөған, тотнары күттанар болағаны күттауын құққынан, ұта жамы болағаны ұтын бірәдекті. Этіннік әмтері аптекаға кеддінері ұлбаққын. Кемтен дағаны мекірден ұлбаққын. Этіні ие менің
тохтякаве препарат. Браз она была. Препарат браз, каян даны, септях браз анихтах. Именно психиатр даранглдар. Ага, и кинес специалистар была она. Тон дельби улаханчинчидере барбут эмтер. Ага, браз плана бу бете лично корен утаролорен рен кепсетен, кине проблемаларин сетен, канник симптомнар, канник синдромнар, балларин. Бу эми анирин тухох, то ем вопрос болар. Анир тубей түгенігер болған кіні дозировкатын қиянда анны бұл кіні яғаныттан кіні бәді түхі ханатта онаду түспітіттен көрін. Берер онына қас күнге онына қаған кәліқтәғы ден кіні кетебіл манабу болар ол кіхе бәтсіген қиянда анны. Тұна жайылыра ден кіхе издуқ зол выбирают лучшие дебі күрдік болар бұтта деп үлігін болғаны. Хемерқандық бары әм побочнай ден бар. Анатацияна ақтақ бұтына рахнай бай инструкцията хамай ол ухун хамай побочный дем болар дебитта ол ондук болар ол гынан баран кехе тустак кемен ала келле ана бы эмтек надалак дитегане ону онун ха ула курбака ата ылыктак но браз кайренек канады браз мени ыла дааны кине ме петир бу кехе дробиятыгар олхин ыла дааны тиндик мени эмтен барбат эмбир олхин тибит браз кыралы эренен олорон күн бу миха көмүлү хүйага дейин именно бу эмп миха көмүлү хүйага бу дозировкада миха көмүлү хүйага дейин эник эрелляк боллагана анар чөйтү көмүлү хүйага сеп көрөчүлөрдүн өсө түгөл же бу түн күнүс сакалын учалы тулунан санаат уйлуутугар топ сенен араз устук түгөндөргө көмөл ыктырын сөптенетти бит баалысты өсө түгөл төлөпөт номердерин ийин катылы кайын единый телефон доверия ген бо круглосуточно ли телепен агыс агыс сүз сүз отут без беген агыс агыс сүз сүз отут без беген манна эми тооттан сааттан тутулга хох хая бар кигерген тиен хеп биги кимитер бо психологической кине ориент консультация суртары хатын бар боллахана отут бир тоон бир тоон ген номер керебит отут бир тоон бир тоон онна бу мобилизация вопрогар сүсүп бекке деген номерге бар эбит сеп күндү көрөчүлөр бит бүгүнгү биги кепсетебит медицина психологтордон бырастардан психологтордон сүбөлөр бит эхека тоолак болуптана бүйөнтүн үйөрө бит этеңе болун келер бириге көрсөк кайери.